Bonswar, byenveni pour swiv nou progranm News Extra pour tanto, kot nou pou abord trwa size. Problenm parking e konzesyon trafik kot Lopital Sesel i ekspekte rezoud dan lavenir, la ki gouvernman in lans lapel dof pour konstriksyon en car park letaz avek omwen 150 lespas ki pou ansanm avek en sant komersyal. Sa proze pou fer lo sa morso later Hermitage ki devan Lenstiti Nasyonal pour Lasante e Letid Sosyal, NIHSS. I en partenarya ant Bord Lenvestisman Sesel, SIB, Minister ki responsab pour Later ek Lakaz e Minister Lasante. Bann envestiser ki enterese ti annan ziska konmansman sa semenn pour kapab kolekte bann dokiman neseser e zot pou annan en mwan ziska lafen Septanm pour retourn avek zot lof. Gouvernman pe pas en bay 60 an avek sa envestiser ki kalifye pour sa proze. SIB, an kolaborasyon avek Minister Later ek Lakaz, avek Minister Lasante osi, ti lans lekspresyon lentere pour en multi-story car park lo later Hermitage, ki obviously anba Minister Lasante, pour devlop en multi-story car park avek bann lezot aktivite komersyal ki kapab siport sa multi-story. Larezon det pourkwa nou'n fer sa la, e i en keksoz ki nou war i tre neseser pour en pe diminye sa konzesyon trafik e parking ki annan kot lopital. E nou war ki i en keksoz ki bann users, bann kliyan, bann viziter, bann pasyan, i toultan pe ganny problenm pour zot ganny plas parking. So nou'n fer sa, sa lekspresyon lentere i pou ale ziska le 28 Out 2023, sa mwan. E bann dimoun i ganny demande pour kolekte zot bann dokiman avan le 28. Apre le 28, obviously, nou pou donn zot en letan pour zot travay lo zot bann dokiman ki zot bezwen soumet. Sa proze i form par sa gran proze devlopman ki nou annan kot Lopital Sesel. Parey zot konnen, e tou kou i en konsern pour nou staff e bann manm piblik osi, sirtou bann dimoun ki pe vin servi servis lasante kot lopital. Menm bann dimoun ki pe vin vwar zot fanmir ki'n ganny admit lopital. Parking in en konsern. E in en konsern pour en bon pe letan. So, sa proze i form part of sa plan devlopman ki nou annan. E nou kontan ki SIA avek SIB, zot in travay avek nou pour nou kapab lans sa proze, pour nou kapab amelyor sa sitiasyon trafik e parking dan lopital. So, i annan osi, avek sa proze, i annan osi sa bout commercial space ki pou vin avek. E sa osi pou en benefis pour nou, akoz i ava osi anmenn bann servis ki nou bezwen kot lopital. E sa investor ki pe pran sa proze, zot ava deside an kolaborasyon avek SIB, an konsiltasyon avek SIB, ki kalite servis zot le provide. I kapab en servis fler, servis restoran, me sa zot ki pou deside e nou osi nou pou osi form par of sa tim ki pou aprouve e ki pou aprouv sa bann servis ki zot pou anmennen. So, lo kote lasante, nou kontan ki sa proze pe ganny demare e pou ed nou en kantite. Sa proze i ouver pour tou dimoun ki kapab partisipe, kapab endividyel, kapab en konpanni, en joint venture, partnership, e osi tou i ouver pour Seselwa avek non-Seselwa. Parey mansyonnen, i parking prensipalman, avek ou kapab annan en proze komersyal ladan tou osi tou. Nou pe demann en minimum of 150 parking, e ou kapab, ou devlopman, i kapab en building ground plus 4, e si ou anvi osi tou, ou kapab met en basement, e si ou anvi osi, ou kapab servi the roof pour additional parking, si ou anvi. I en lease 60 an. Pour bann dat enportan, parey CEO in mansyonnen, le 28 Out, 3 er apremidi, se dernyen ler pour fer koleksyon. Le 30 Out, pandan nou, sa ki nou apel nou pre-bid meeting, e le 29 Septanm, by 3 er apremidi, se ler ki ou bezwen fini soumet tou ou bann dokiman ek nou. Koz ki zot in anvi enkli enternasyonal tou ladan? Akoz pa kit li zis pour lokal? Rezon nou pou enternasyonal, se ki nou pa anvi limit nou lekor lo kwa dimoun, lekel bann dimoun ki kapab partisipe, e osi tou pour si i annan en Seselwa i anvi fer partnership avek en etranze, so aprezan nou gard li ouver pour sa rezon. Savedir en lakonpannyen etranze tousel i kapab vini, donn, ranpli en form e donnen, oubyen fodre i an partnership avek en Seselwa? Non, i kapab li tousel. E lekel bann dimoun ki pou lo sa board la pour fer sa, pour swazir sa bann laplikasyon? Lo sa board, i annan en komite, nou apel li en core committee, e li i consist of SIB, i consist of Minister Finans, Minister Lanvironnman, Seychelles Infrastructure Agency, e osi tou nou pran dimoun sorti kot Public Health, e osi tou bann sekter prive osi tou, pran zot lo sa komite pour donn nou lanmen fer sa desizyon. Nou konnen proze parler i arive, kot i ganny en pti pe retar, i arive, pa konnen materyo, keksoz, me zot ki dele letan zot in mete pour sa dimoun ki ganny sa proze, kantite letan ki bezwen pran pour li fer sa batiman e tou sa? Nou annan en development covenant of 24 months, 24 mwan. So, pour sa dimoun kapab fini konplet sa proze. Eski i annan en kou, en bidze, en keksoz ki zot pe travay avek, ouswa zot pe esper sa dimoun met son plan devan? Sa i tou depan lo sa plan ki sa dimoun i vin avek. Si mon pa mansyonnen, pour nou, pli enportan se sa minimum number of parking bays ki 150. The actual detay of sa parking, will it be paid parking ouswa konbyen pour marse? Konmsi ler dimoun i antre, parey, for example, parey kot Spar, ou bezwen pran en ticket. Mon mazinen pou bezwen en paid parking. Selman i tou depan lo sa dimoun ki pe fer sa proze, si li pran, ki mannyer, konbyen i pou fer peye, e sa pou up to li. I annan legzanp parking Sesel, nou annan multi-story parking kot Pension Fund, nou annan en paid parking kot Eden Island, malgre, me i pa en multi-story, me zot annan sakenn zot what charge ki zot fer dimoun peye ki vini per hour. So, i pou depan lo sa envestiser, li son model biznes, ki son return on investment i pe ekspekte, ki i pe mete ladan, ki i pe envesti, ki bann aktivite ki pe fer, ki pou kapab soutenir. Parey toultan nou dir, en multi-story parking lo li tousel, i pa pour en biznes normalman rantab, en, omwen ki nou en gran scale, ou en gran landrwa, massively, ki ou annan en kantite users ki pe vini. Me vi ki nou, nou en pti pei, so i pou bezwen maximize son lezot potansyel sa landrwa pour li kapab ganny son return lo son investment. So obviously, si li i war ki son bann lezot aktivite komersyal, ki swa i pe lease, ki swa i pe fer lezot biznes, ki pe anmenn li en reveni, ki pa bezwen sarz en gran fee pour sa car park, then it's up to them. I pou, selman i annan, mon krwar gouvernman oubyen nou pou ankouraze ki annan en fee ki at least affordable. Sa i en keksoz ki nou'n diskite avek Dokter Lorange, akoz kot i ete konmela, i annan en pe parking lo kot lopital, be ki bann staff pe servi. Be zisteman, i annan sa konzesyon akoz staff i la preske 8 erdtan. E bann pasyan pe vini, antre, sorti. So, mon mazinen sa parking i pou petet mainly pour bann pasyan, bann viziter, epi lopital i kapab akomod son bann staff ek son bann anplwaye dan en parking en lot fason ki ganny amenaze. E osi pour konplemant osi sa parking dan lenstans ki dizon i annan en overflow or something at dan sa parking. So, i pou konplemante, e parey dokter in dir, ki pe ganny vwar dan sa fitir devlopman lopital. Dokter, nou konnen pour dir parfwa Sesel, mannyer biznes i marse, i tant pour i annan bann business owners ki run 8 er, 4 er zot. Me lopital i ouver 24, i ouver tou lazournen, dan sanmdi, dan dimans. Petet eski ou pe mazinen lo zot kote, Minister Lasante avek osi SIB, kot letan zot pou negosye avek sa dimoun ki pou ganny sa, pou kapab fer sa proze, pour li osi, letan i pe lwe bann landrwa, parey laboutik, pti kafeterya, letan i pe vini pour aste keksoz pour bann dimoun ki malad, ki i pa ouver 8 er, 4 er, e dan weekend osi. Petet sa negosyasyon, petet nou pe fer en lapel pour koz avek sa bann dimoun, akoz nou vwar annan de ler konmsi i manke, menm sa pti snack shop la, i ouver lendi ziska vandredi, swa apre i fermen. Eski zot pe mazinen pour fer bann konversasyon avek bann operater biznes ki letan pou vini, ki, OK, be, nou pe fer sa pour lopital e alors donn servis ki ale avek sa? Byensir, nou pe mazin lo en servis ki pou provide nou avek, sirtou nou staff, bann pasyan e menm bann viziter, en 24/7 service. Me at the end of the day, i pour sa investor pour li deside kwa ki rantab pour li. Parey in ganny describe, i en expression of interest. E nou, nou pou swazir enn ki pou pli apropriye pour nou. Me selman osi, ou bezwen balanse osi. Nou le osi fer sir ki i profitable sa ki zot pe fer. In terms of maintenance of the actual car park itself, regardless of, like, who the investor is, konman gouvernman kapab enforce konmsi, like, to actually maintain the car park, pa pour les li degrade? Sa winning bidder pou bezwen siny sa ki nou apel concessionary agreement avek Public Health, kot ladan pou annan bann diferan direktiv ki li i pou bezwen adhere to pour fer sir ki i maintain sa standar e ki Public Health pe demande. Sa building pou sitye pre avek lekol ki nou annan laba, sa NIHSS. E nou pou annan bann laklas ki pe go on. Konmsi dan sa evalyasyon ki nou pou fer, sa osi pou pran an konsiderasyon ki pou minimize bann disturbance ki pou annan lo nou bann etidyan ki la. Osi akoz pre avek osi en lopital, i en servis lopital osi, tousala pou pran an konsiderasyon. Mon krwar, e sa pou ganny fer pandan sa evalyasyon ki pou ganny fer. Mon ti le osi dir ki avek leksperyans nou'n vwar ki bor lopital Sesel i sitye, i en pe lwen avek bann servis komersyal. Nou'n koz lo parking, nou'n koz brefman lo bann laboutik oubyen bann lezot servis ki available. Parey nou les sa ouver pour sa biznes, sa investor pour zot deside. Me i annan kantite opsyon ki zot kapab konsidere. Zot kapab konsider en laboutik ki ava pre avek lekol, pre avek lopital. Zot kapab konsider en restoran ki nou vwar i annan en mank dan sa rezyon pour bann dimoun ki pe servi sa bann fasilite ki nou annan. Me menm osi avek leksperyans nou'n vwar ki i annan bann fanmir ki sorti Praslin, La Digue, bann lezot zil, e menm lo lot kote zil osi, Mahé, zot vwar zot dan en sitiasyon difisil letan zot fanmir in admit. Osi, nou pe sizere ki sa investor osi konsider bann hostel-like fasilite ki bor zot kapab accommodate bann fanmir ki zot pasyan in admit lopital. Me sa, again, nou bezwen travay avek sa investor pour se streamline e limit sa en pe lo sa ki mannyer zot pou servi sa fasilite. Konmsi nou ava travay ek zot pour zot devlop sa. Le 30 Septanm, sa dat ki nou pe ekspekte bann dimoun ki'n ramas bann dokiman lekspresyon lentere, zot fer zot soumisyon. Zot zot bann detay ki nou'n demann zot, bann kriter zot pou war dan dokiman ler zot anmase. E apre sa nou pou fer en evalyasyon ki annan en shortlisting ki ganny fer, bann dimoun ki nou war ki'n meet sa bann criteria. E nou lapel se ki i pa bann criteria i pe strikt, me si bann dimoun i fer ki serye, zot lir byen zot dokiman e zot submit byen zot dokiman, i napa rezon akoz zot pa ganny shortlisted. E apre sa, nou pou fer what nou apel li en request for proposal avek sa bann dimoun ki nou'n shortlist. E obviously now nou pou go dan detay ki nou bezwen ek zot egzakteman. Parey bann detay ki dokter in koz lo la, e en pe Deputy CEO in koz lo la. Nou pou al avek zot ladan pour zot kapab now submit en proze ki li i sa ki nou pou zize pour nou konnen lekel sa dimoun ki nou pou award the bid to. E nou ekspekte fini award the bid avan lannen fini. Nou pe lans lapel bann dimoun ki enterese, swa zot kontakte nou par email at tender@sib.gov.sc oubyen lo nimero telefonn 429 5500. Bann paran ki'n separe pou byento kapab benefisye atraver en servis medyasyon ki Departman Lafanmir pe al lanse pour ed sa bann paran pour zot kapab donn plis sipor zot zanfan pandan sa letap difisil. Sa servis medyasyon pou osi ed bann paran pour fer pli bon laranzman pour zot zanfan, par met lentere zanfan premye, malgre separasyon. Direkter Zeneral Divizyon Kalite Lavi dan Departman Lafanmir, Beryl Naiken, e Sekreter Prensipal pour Lafanmir, Clive Roucou, i donn plis detay lo sa nouvo servis ki ekspekte demare mwan prosenn. Sa mediation service ti, lide behind it ti vin apre ki ler Quality of Life Division ti ouver 2021 an Avril. Kot nou, evidaman, nou annan en seksyon ki ouver counselling e psychotherapy. Nou ti vwar ki bokou, enn bann popilasyon ki ti vini rush through pour servis, ti bokou bann papa ki ti pe go through, zot in go through divorce, sa ki zot ti annan in common, zot in go through divorce oubyen separasyon, e zot ti annan zot zanfan, kot zot ti pe battle pour avek tribinal. E laplipar zot ti annan sa issue, zot manman in ganny custody, zot ti annan pour pey alimoni e ti annan bann access. E sa ki ti annan in common osi, se laplipar zot, zot ti pe donn zot alimoni, zot ti pe swanny zot zanfan, me selman bokou bann manman pa ti pe les zot ganny access. E that's why there was a need pour zot reaching out, konmsi pour ganny led. E prezan la ki nou'n vwar pour dir, be, what is it, konmsi ki pe arive, ki i annan en gran rise in, konnen, number of papa ki pa pe ganny access ek zot zanfan. E la, that's why prezan we call in, nou pran responsabilite, nou ti call in tou parties ki relevan, ki involve, ler i annan separasyon manman, papa, e ti annan tribinal, servis sosyal, zot ki fer en pe bann investigation pour gete si lakour i fezab pour zanfan, NCC, bann ki fer, landrwa ki fer counselling, lekol, ki ler pa ler lekol involve endirekteman, akoz zanfan i al lekol, e ler pa ler petet paran pe vin sers zanfan, there needs to be kominikasyon. Si menm annan prizon, akoz pa ler, ler paran pa pey alimoni, pa zis papa, manman osi tou, zot ganny, pa ler i arive ki zot ganny kondannen. So, prezan, through sa rankont, sa symposium ki nou ti fer, nou ti vwar pour dir, though sa bann diferan entities i egziste pour fer zot servis, ki zot ti pe serve pour fer zot servis, nou ti vwar what was missing was, sete laspe sikolozik. So, parey tribinal, tribinal i fer son bout kot legal, sa ki ganny custody, sa ki ganny access, i ganny mete legalman, i map out legalman. E prezan nou ti vwar pour dir, i annan sa loophole, sa grey area ki nou dir an Angle, ti en mankman pour en striktir pour adres psychological matters. E that's where sa lide mediation in vini. Kot nou, nou pou sey bridge sa gap. Nou pa pe claim to vin fer louvraz tribinal, oubyen nou pe claim pour vin fer lezot louvraz ki sosyal pe fer. Nou pa pe dir zot pa pe fer zot louvraz. Nou, nou pe vini pour nou bridge sa gap, pour nou sey etabli konmsi sa pti bridge between bann areas kot, e at the end of the day, se pour nou, nou osi nou aim, se pour nou focus se best interest of the child, pour ensure ki zanfan i happy, manman i happy. Akoz nou konnen pour dir si, as much as ki en zanfan i kapab ganny tou larzan ki son paran i kontribye pour swanny li, si psychologically i pa ok, i pa byen, so, i annan long term effects. E nou dan nou lemonn psychology, nou konnen i annan long term effects ki lead to depresyon, e ta fristrasyon ki pa, konmsi, i pa fezab pour en zanfan grandi. So, yeah, prensipalman sa lide behind sa mediation service, se pour sa, pour nou ofer en alternativ, en lot servis an plis, an extension, si ou kapab dir, kot nou ganny sans allow paran pour kominike ki mannyer nou pou handle bann laspe ki pou tous en pe psychological. Term sa servis ki Departman Lafanmir pe anvizaze ofer, i enportan pour note ki sa papye nou'n deza prezante devan Cabinet of Ministers le 19 Zilyet sa lannen, e ti ganny approval Cabinet. E sa ki nou pe fer la, se pour ofer sa servis, e tou bann lozistik ki'n deza an plas pour nou konmans ofer sa servis. Wi, i annan detrwa bann pti detay ki nou bezwen fini fine tune an term lofis ki nou annan, me selman nou bezwen aranz li, met li lo sa standar ki bann sikolog e sa medyater pou travay ladan. Diskisyon nou'n deza ganny fer avek sa medyater ki annan en legal background in the first place, ki kalifye pour fer sa servis. Me nou'n deza annan kominikasyon avek lezot bann service providers ki'n deza pe travay an tre pros kolaborasyon avek nou. Nou'n deza annan NCC, tribinal, sosyal, me selman sa servis pou baze isi, Unity House, anba Departman Lafanmir. So it's a service ki pe ganny donnen par Departman Lafanmir, me ekstansyon e led lezot bann service providers. Me nou pou moman ki tou pou'n fini fine tune, nou pe planifye, nou ti'n planifye pour li konmanse la Zilyet, me akoz nou ti ganny sa pti dele letan from Cabinet, e nou pe planifye ki maybe by September, end of September or mid November, ki tou keksoz ava fini finalize, nou ava konmans sa servis. Nou'n deza annan nou laliny kot dimoun i call in. Dimoun i kapab call in pour sa servis, dimoun i kapab walk in pour sa servis, nou kapab annan bann demann from lezot antite pour vin akse nou servis. Ou konnen, i annan kantite dimoun kekfwa ki pa anvi al kot tribinal, me vin kot nou. I pou annan sa lagreman, sa medyater avek nou servis Quality of Life pour dan sa diskisyon avek tou le de partners, sa madanm, sa msye, kot i ava annan en kontra, apre ki zot in pas tou letap sa sikoterapi, sa analiz, sa demann kot pou ganny fer, e sa medyasyon i ava ganny antreprann, la kot sa kontra i ava ganny fer ant sa de partners. I ava en kontra ki ava bind zot, e sa the binding of sa kontra, i ava ed sa de, sa koup an term demann, an term medyasyon, pour byennet sa madanm, sa msye e sa zanfan an zeneral. Nou anvi avoid sa bann lager oubyen sa bann ise pouse ant partners e dan tou sa bann sirkonstans, nou war zanfan i sa main group ki ganny afekte. So sa servis medyasyon, i ava souti tou sa sitiasyon, e la prosedir i ava mars pli byen ant the couple e zanfan. Ou le dir lekel sa mediator? Prosedir i an plas, diskisyon i an plas, and i annan bann detay ki nou pa ankor finalize. Ler nou ava fini ganny tou finalizasyon detay, nou ava fer li ouver, e mon asire ki SBC i pare pour ofer sa lenportans of donn sa konesans lepep Seselwa kan sa servis pou konmanse, call, nimero ki pou call e venue pour nou fer sa servis. Mon pa anvi pronons li la, ziska ler detay nou'n fini ganny keksoz final avek li. Apre sa assessment la, sa mediator menm ki fer avek sa de zanfan? Prensip, depi ler nou ti fer sa lyezon, kot nou ti link ek tou sa bann entities, nou deza pe work an close kolaborasyon avek tribinal. So, zot already pe anvoy bann case kot nou en pe. Bann ki'n fini sort out zot bann legal matters, me si zot, nou annan close kolaborasyon. So, e ler any case i vini, usually nou annan en intake procedure, nou pran lenformasyon and what not. So, an relasyon avek sa, i pou no different, case i vini, nou ranpli, nou pran lenformasyon, nou rod tou keksoz relevan, e ki bann matters ki involve, akoz pa tou relasyon ki parey, so i annan petet partners ki annan biznes e kanmarad, pou annan keksoz. Nou pa pou antre ladan, me selman still nou address bann issues ki nou amikabman nou kapab fer li. Nou aim se pou nou met lape, nou. Parler nou konnen ler separasyon i arive, lemosyon i pran, i take over. So, plen fwa nou war kot parler nou pa kapab zanmen come to en konklizyon. Nou aim se pou nou fer sa. So, ler parties i vini, nou pran zot lenformasyon, i parey an form, en form, an assessment form. E from there, ki prezan nou proceed, ki nou fer, ki bann keksoz ki i an zwe, ki mannyer nou kapab bouz devan. So, prensipalman, this is the way to go avek sa mediation. E nou konnen, an prensip, i annan ki keksoz ki nou bezwen fer si nou adrese. Nou konnen parey ler i annan separasyon, misye pou al pour li, madanm pou al pour li. Nou konnen at some point, zot pou bezwen get lot partners. How best, what is the best way of going about it? Akoz nou konnen parler zanfan osi ler paran i divorse, in a way, zot osi zot divorse. So, how do we do it ki manrmay, konmsi i pa tro selfish on one part, mannyer nou fer li ki nou promot en stabilite. Nou konnen zanfan osi kanmenm, as much as ki i pa fasil separasyon in arive, ki mannyer nou kapab fer sa tranzisyon smooth, ki pa afekte li? Mannyer nou kapab dir, OK, ler ou pou annan en nouvo partner, how do you do it? Dan plas zis, akoz i annan zanfan ki ase receptive to new partners, i annan zanfan non. So how do we do it ki nou pa afekte? E nou, nou pou zwe sa rol, mannyer nou pou kapab fer sa, pou promot sa stabilite. OK, akoz parler, parey nou pe dir, i annan dimoun pa konnen. They don't know how to do it. So, nou, nou pe vini as sa dimoun, sa mediating body ki pou sey allow zot, e nou zwe, nou rol se pou nou increase, improve, fer zot okouran ki bann best fason, ki bann fason ki kapab pli byen pou pa afekte zanfan, e menm zot, ou konpran? So that's the way to go. Sa i pa zis en servis ki, konmsi quality of life ki'n envante. I en servis ki en kantite pei dan lezot pei, parey Langleter, Lanmerik, Switzerland, in deza en servis ki'n deza, en kalite servis ki'n deza an plas. Me selman nou, nou'n aranz li e met li dan konteks Sesel, of ki mannyer nou pou better anmenn sa msye ek sa madanm lo en latab, san go through tribinal si zot pa oule ale, ki sa benefis i sa madanm, sa msye ek sa zanfan. So it's not something ki'n ganny envante, en kantite resers in ganny fer, prosedir in ganny met an plas, e nou'n assess bann diferan pei lo ki mannyer zot in fer, e frame sa gap, met li ater e met li dan konteks Sesel. Apartir le 15 Septanm sa lannen, ankor anviron 3 semenn, gouvernman pou nepli donn sibvansyon bann fermye lo manze zannimo. En mwan avan, le 15 Out, sa sibvansyon ti'n deza redwir par en kar. Le 1 Septanm, i pou redwir par ankor lanmwatye, ziska le 15 Septanm, kan i pou vin zero. Sa i la ki gouvernman in konmans enport manze zannimo, ki dir pou pli abordab atraver STC, avek premye kargezon ki ekspekte rantre dan pei byento. Departman Lagrikiltir e Minister Finans ti donn detay lo sa nouvo polisi gouvernman lo sibvansyon manze zannimo pandan en konferans lapres Merkredi pase. Zot in fer remarke ki konsesyon lo manze zannimo ti'n ariv ziska 38% a en serten moman. Me bann lezot sibvansyon pour fermye e sekter lagrikiltir pou reste. Sa polisi lo sibvansyon ti ganny enplimante akoz lefe pandemik 2019 lo to lesanz, anvi ki lager Ukraine ek Russia e lenpak lo pri komodite lo marse mondyal. Gouvernman ti pran sa desizyon pour prolonz sa polisi. I enportan pour note ki sa desizyon lo rediksyon sibvansyon ti ganny kominike depi Zen 2023 pour lenplimantasyon an Out 2023. Me sa ti ganny revize swivan diskisyon avek bann partner kle. Swivan sa bann konsiltasyon e laprouvasyon Kabine, Departman Lagrikiltir ti azout mezir adisyonnel pour siport prodiksyon lokal. Alors, apartir le 15 Out, sibsidi lo manze zannimo in ganny revize avek en rediksyon 25%, ki konsistan avek kominikasyon ki departman ti fer ek sekter oparavan. An sa ki konsern prosen letap, departman ozordi pe anonse ki apartir le 1 Septanm, sa sibvansyon pou redwir par 50%, e apre le 15 Septanm, pou napa sibvansyon lo manze zannimo. I enportan pour note ki departman in fer provizyon pour redwir lefe sa desizyon, sa i par lenportasyon manze zannimo, ki ekspekte anmenn plis konpetisyon lo marse e pri lokal, e pli alinyen avek devlopman dan marse mondyal. I enportan pour fer resorti ki sekter agrikiltir pe kontinyen benefisye avek lezot sibvansyon, tel ki konsesyon lenportasyon lo materyo, loan a en to lentere ba, setadir a 2.5%, e kontinyasyon sibvansyon lo karkas, lo throughput, e lo DOC, setadir bann pti poul ki nou fer antre, nou enporte, e lo transportasyon ant bann zil. Nou konnen tanzantan zot in zwenn avek bann fermye. Eski zot in diskit avek bann fermye, petet zot in fer swivi pour vwar en pti pe difikilte ki bann fermye pe gannyen dan zot laferm, sirtou pour livestock? La nou vwar sibvansyon pou ganny redwir le 1 Septanm e pou ganny retire le 15. Eski zot in zwenn avek bann fermye pour fer en diskisyon? Sa desizyon pour retir sibvansyon lo manze zannimo, i en desizyon ki nou ti'n pran en pe letan pase. E nou'n pran sa, tou sa letan, setadir sa dele, se akoz nou'n meet avek tou bann parti prenan, tou bann sekter kle, setadir avek bann supplier manze zannimo, e avek bann fermye. E menm nou ti annan bann focus group ki nou ti'n fer pour enformen ki nou pou bezwen fer serten travay pour retir sibvansyon. E vwala ki nou'n konmans avek manze zannimo, akoz nou konnen ki manze zannimo i pe fer ki nou annan bokou lenpak lo bidze sekter agrikiltir. Setadir, mon kapab dir an gro mo ki nou'n fer ase kominikasyon avek konsiltasyon avek bann fermye. Eski zot satisfe, Departman Lagrikiltir satisfe avek prodwi, la nou pe koz lavyann, petet pa koz lo agrikol apre, ki annan lo marse lokal an se moman? An se moman, wi, nou satisfe avek prodwi. E sa i fer ki nou war ki i annan en serten logmantasyon tou. E vwala ki nou dir, be, nou bezwen fer serten travay. E fermye bezwen travay dan en fason ki nou vin pli efektiv pour ki nou kontinyen dan menm pattern. Yes, mon'n war ou, nou'n war ou, nou'n al vizit laferm Val d'Andorre kot i annan sa nouvo proze. E mon tann en pe minis avek ou osi ki'n fer, ki'n pronons zot lekor pour ankouraz bann fermye pour fer bann tel proze. Petet ki bann fasilite ankor la ki zot pe met a dispozisyon bann fermye, petet ki travay zot pe fer pour fasilit lavi bann fermye, sirtou dan livestock, pour zot kapab fer sa prodiksyon byen. Bann fason ki nou pe devan, se an se moman la nou pe finaliz nou stratezi agrikiltir e menm travay lo serten polisi ki pou ede, akoz nou bezwen travay policy wise ek strategically wise, en, e ki pou ede anmenn plis prodiksyon. E apre, parey nou war, nou pe ankouraz plis teknolozi, akoz fer lagrikiltir parey i ete la, i pa fason fer. Nou en pti pei Leta Zil, nou fer fas avek sanzman klima, avek nou napa ase later, i annan bann diferan kondisyon advers ki fer ki nou bezwen fer lagrikiltir dan en lot fason. Vin pli prodiktiv lo kote teknolozi, anmenn nouvo fason pour ki ou kapab anmenn lagrikiltir lo en lot nivo. Ok, ou'n koz lo manze zannimo, eski bann manze zannimo ki ti ganny dir pour ariv dan pei, eski in arive ouswa i pe vini, e ki mannyer sa pou marse? Manze zannimo i lo lanmer la, pe antre. Ti annan en delegasyon ki ti'n al Sid Afrik pour al gete, e in fini bord bato, i pe antre la. E ler i ariv dan pei, setadir ki atraver STC, i pou distribye avek Departman Lagrikiltir. E nou Departman Lagrikiltir, nou pou vann sa manze zannimo. Setadir, atraver nou bann requisite stores, ki actually pe vann nou bann inputs agrikiltir, fermye pou kapab aste zot manze zannimo laba, e apre ou pou kolekte an Providence. Nou war ki nou annan nou warehouse Providence, kot nou pou distribye sa bann manze zannimo. E vwala fason ki pou ganny fer. Eski warehouse in pare? Nou ti vwar i ti en landrwa ki ti deza pe ganny servi, ki ti la. Eski in fini pare pour li kapab bann manze ganny store ladan e konmans vann? Warehouse i annan travay ki pe ganny fer lo la, setadir i annan bann extractor ki pe ganny mete, e i pou definitivman pare pour resevwar sa nouvo batch manze zannimo ki pou antre. Ki reaksyon bann fermye letan zot ti fer bann rankont? Nou konnen fermye in koz for lo sibvansyon, e sibvansyon i en keksoz ki bann fermye e plizyer lezot group i koz for lo la. Ki ti zot reaksyon, petet? Definitivman, reaksyon bann fermye, ler ou pe tir en subsidy, se i annan serten konsern. Serten konsern, se ki pri manze zannimo pou monte akoz subsidy pe ganny retire. Me nou bezwen fer resorti ki sa subsidy ti ganny mete ler ou ti annan en sitiasyon COVID-19. E en subsidy i ganny mete pour en serten peryod letan pour tir ou dan en serten sitiasyon. Me par kont, COVID-19 in sorti, e nou vwar ki tou bann pri komodite in arive desann, me selman par kont ou vwar ki ou pri manze zannimo i kontinyen monte. E vwala kot serten travay i bezwen ganny fer pour ki nou fer manze zannimo vin pli abordab, selman dan en bon fason. Akoz nou konnen i kapab desann, e menm i annan bann supplier ki'n dir nou zot kapab travay pour fer desann manze zannimo a en serten nivo. Si keksoz ti kontinyen parey i ete la, the status quo, keksoz i reste parey, nou ti ekspekte ki sa sibvansyon lo manze zannimo ti pou arive apepre 100 milyon roupi sa lannen. Me si nou pe mazin a lonterm, e si nou ti kontinyen anba menm model, ouswa nou kontinyen anba menm model, i annan en estimasyon ki vedir ki pou apepre 400 a 500 milyon pour nou kapab atenir bann target a lonterm. E fransman, sa pa soutenab from en perspektiv finansyel, e i met nou a risk a bann devlopman ki arive a leksteryer. So, nou bezwen asize ek lagrikiltir pour esey konpran ki mannyer nou entegre sa bann sistenm alimanter en pe pli byen, ki mannyer nou fer sir bann lotel i aktyelman servi plis prodwi lokal, e ki mannyer nou kapab aktyelman ganny Seselwa pour konsonm bann komodite ki ganny fer isi. So, i annan sa risk ki vin avek, parey PS in dir, avek en lot pandemik ki arive. Me i osi annan serten risk kot i konsern sekter lagrikiltir as it is ozordi, if it is financially viable. Now, ou pa pou antre dan en biznes si i pa viab a lonterm e si ou pa pe ganny en rannman ladan. E klerman, mon krwar sa i en pti lepa pour nou ariv kot nou bezwen arive, given sa bann risk ki nou pe war a leksteryer, e prenan kont ki annan sanzman klima osi pe vini, sa i kapab vedir ki konsern i vin pli grav si nou kontinyen keksoz parey mannyer i ete. Egzakteman, la, e pri, petet, letan pou ganny vann la, eski zot annan diskisyon, zot konnen apepre si pri pou pli bokou, i pou reste parey, ki letan bann fermye ti pe aste avek bann lezot enportater, ki mannyer sa pou marse en pe? Nou ekspekte ki pri manze i pou desann ler ou konpare avek lo marse lokal. Sanmenm sa ki nou'n antre ladan, pour nou fer sa kondisyon ki pri i kontinyen desann pour bann fermye kapab afford bann zannimo. E pour Praslin, La Digue, distribisyon petet ki mannyer pou marse, manze zannimo? Eski zot pou bezwen vin Mahé pour zot vin aste ouswa pou annan fasilite? Pour Praslin, La Digue, an se moman, i annan en supplier ki aste, apre i vann lo Praslin. Me sa ki konsern atraver Departman Lagrikiltir, zot pou aste lo store lagrikiltir Amitié Praslin, e apre zot kapab vin kolekte Mahé. Dan menm fason parey zot pe fer avek bann supplier ki egzistan la, zot pou aste lo Mahé, apre i a vin lo transportasyon kot lasose, i a mont kot zot lo Praslin. Eski la pri pour Praslin, La Digue petet li pou monte akoz i annan dimoun ki pe vin aste apre pour met kou transportasyon, ki mannyer sa i ete? Actually la, zot pe aste lo Mahé, zot fer zot transportasyon anmenn kot zot. Me pri pou reste parey menm akoz transportasyon i zot ki take care of zot transportasyon. La ki Minister Lagrikiltir i annan pour li dir avek bann fermye petet, vi ki zot in anonse ki sa sibvansyon ki zot ti pe gannyen in ganny retire? Sa ki nou anvi dir avek bann fermye, se ki si ou fer ou lagrikiltir dan en fason pli efektiv, pli efficient, sa i fer ki ou pou kapab sirviv menm si sa sibvansyon in ganny retire. E sa sibvansyon in ganny retire pour ki Departman Lagrikiltir i kapab invest plis larzan dan bann lezot sekter lagrikiltir, dan, par egzanp, dan infrastructure. Nou pe vwar ki nou pe pran nou bann larzan capital projects, nou pe anvoy dan sibvansyon bann zannimo. Me la, zisteman, nou annan sa lasesres, nou annan fermye ki pe konplent, napa delo. Mon fek ganny en call la, napa delo lo Praslin sirtou. Me si nou ti pran sa larzan, envestir li dan bann basen, dan bann rezervwar, nou ti pou annan fermye ki ti pou annan delo. E i annan bann lezot laspe tou, nou annan nou abatwar ki nou anvi finanse, nou pa pe kapab, akoz nou pe pran nou larzan capital projects, nou pe anvoy dan subsidy. Setadir, kantmenm sa larzan i pa dan sa subsidy, me i dan bann lenfrastriktir ki pou ed fermye pour al pli lavan. PS, eski i annan en levy lo bann lavyann ki ganny enporte? E ki arive ek sa fon la e ki benefis sa i anmennen pour sekter lagrikiltir isi? Pour en pe letan nou annan en levy lo lavyann ki ganny enporte, e sa i tonm dan en Livestock Trust Fund, e sa i ede pour bann devlopman sekter lagrikiltir. E nou'n vwar ki la, nou bann capital projects in sorti anba sa levy. E ou war ki bokou fermye in benefisye avek bann diferan lenfrastriktir ki nou'n fer, parey mon pe dir, ki zisteman sorti anba sa levy. Eski zot fer bann enspeksyon kot bann labatwar e bann lezot landrwa kot bann dimoun i fer prodiksyon lavyann, e eski zot satisfe avek bann travay ki pe ganny fer? I bon note pour dir lenspeksyon lavyann i ganny zere anba Food Act 2014 e Slaughtering Regulation 1992. E sa i tonm anba Public Health Authority. Me nou annan sa bon korperasyon avek sa bann zofisye. Pour le moman, nou annan en veteriner ki ganny rotate to support them. I ganny rotate dan bann labatwar lo Mahé ki siport sa bann zofisye lasante piblik. E sa i dan nou progranm pour sirveyans si okenn maladi ki nou vwar e i pe mars byen. E osi note ki nou'n fer en odit ansanm avek lasante piblik dan tou labatwar e pour get zot nivo lizyenn e the way ki zot in design si i according to standard. E nou'n fer serten rekomandasyon ki nou pe travay ek zot pour zot kapab vin lo sa nivo standar. Akoz parey nou'n note oparavan, bann fermye in konplent pour dir zot lavyann pa ganny vann akoz bann lotel i dir zot labatwar pa lo sa standar ki merite. E sa rapor in montre nou pour dir wi, i annan en bon pe ki demann upgrade zot en pe, sirtou lo nivo lizyenn, lo nivo kan mannyer stock zot lavyann apre ki'n ganny touye. Petet eski zot in ganny en koze avek bann operater lotel la, kot zot konman Minister, Departman Lagrikiltir, kot zot met en pe devan ki nou lavyann, lavyann ki pe ganny prodwi isi lokalman, i enn bann meyer kalite, konmsi pour donn bann fermye en pti push, en pti boost up, petet eski i annan sa konversasyon avek Minis pour Tourizm, avek bann lotel? Sa i dan plan pour nou fer, me avan nou al kot zot, nou bezwen montre zot levidans. Aktyelman osi, ki mon'n pa'n dir, nou pe travay avek Minister Lasante, nou pe pran bann sampling, bann prodwi lokal. Nou pe teste nivo antibiotik, nivo hormonn ladan. E letan nou'n fini ek sa progranm, nou kapab anmenn levidans pour dir ki nou lavyann lokal i bon. E si nou pou konpare ek lezot lavyann enporte. So, sa ki nou pe fer aktyelman. Eski i fasil pour ganny bann fermye, petet pour bouz lo bann fason inovativ, pour zot kapab petet fer ki zot lavyann i ganny vann? Eski i annan sa konversasyon avek bann fermye e ki reaksyon sa bann fermye? Mon pou dir ou, i pa posib, me i kapab arive. E pour le moman, nou annan ankor en progranm ki nou pas kot bann fermye ki prodwi zannimo. Nou pe fer assessment of biosecurity issue lo laferm, ki nou advise zot the proper way pour elevaz zannimo. E i pa en travay fasil, i demann tou dimoun on board, stakeholders pour vini. Me selman nou krwar i kapab ganny arive ki nou prodwi lavyann ki sen e sof pour nou piblik kapab konsonmen. Nou annan zil, i annan bann konversasyon ki'n ganny fer avek IDC. Eski zot pe met pare, ouswa zot pe, i annan sa konversasyon kot i annan serten plant ki petet ki mai, ouswa et cetera, ki kapab ganny plante lo bann zil, kot manze zannimo i ganny prodwi isi menm, e i pli fasil, e i pli bon marse, kot napa sa problenm? Dan nou stratezi, parey mon'n dir avan, dan nou polisi, nou vwar ki nou pe koz lo sa laspe circular economy tou. E prodiksyon lagrikiltir Sesel, both crop avek livestock, i depan bokou lo enportasyon bann inputs. E livestock, par egzanp, tou sa ki nou fer, nou bezwen enporte. Nou pti poul, nou manz zannimo, e tou. Menm nou bann vet drugs. E ou'n koz lo sa laspe prodwi oubyen plant bann mai lo zil oubyen bann entran ki livestock kapab servi. E sa i form par bann avenue ki nou bezwen gete. Nou bezwen gete akoz COVID in donn nou en ta leson. Lager Russia ek Ukraine in montre nou en bon pe leson. E sa i bann avenue dan nou stratezi ki nou bezwen antre ladan e travay ansanm avek bann zil pour ki i fasilit nou. Akoz nou'n travay lo en dokiman ki apel UNFSS, United Nations Food System, kot nou koz ki mannyer ou pou buffer the agricultural sector, ki mannyer ou pou buffer food and nutrition security, an vi si nou ganny en lepidemi COVID 2.0. E sa i bann fason ou kapab buffer ou food systems. Se annan sa laspe circular, kot ou pa pou fer vini tou, selman at least ou pou annan serten ki ou kapab travay avek lokalman, konman ou bann inputs. Letan ou koz en pti pe lo bann plant osi. I annan serten konsern sorti kot bann manm piblik, kot i annan serten laferm ki servi en kantite pestisid ki ou aste ou legim, menm en torti, mon tande en pti torti ti ganny en pe fey leti, i ti pe toufe. Ti bezwen menm kot vet. E mazinen prezan si torti i pe toufe, mazin nou prezan, nou bann pti zanfan, kot bann fermye i servi en kantite kemikal. Eski i annan sa follow up pour vwar en pti pe lo bann laferm? Kalite, kantite pestisid ki pe ganny servi, fertilizers ki pe ganny servi dan bann crop. Akoz ou aste ozordi, demen ou met dan fridge, letan ou vini, in fini fonn, sa loder, ou lav leti, ou lav bred, ou war sa kouler delo, i enkrwayab. Eski zot, i annan bann follow up ki pe ganny fer? Wi, definitivman, i annan travay ki nou fer avek prensipalman Minister Lasante, Public Health Lab, pour ki nou pran bann samples, nou pran samples e nou fer bann analiz lo la pour get MRL, setadir minimum oubyen maximum residue level dan bann diferan plant. E sa nou fer li randomly. E pour nou kapab ede pour ki, parler ou ganny sa bann konsern parey ki ou pe dir, e nou bezwen levidans, nou bezwen laprev, e pour nou kapab ganny serten sa bann levidans. Wi, i annan travay ki ganny fer, e menm pour azout lo la, nou annan sa Seychelles Organic Framework ki nou pe finalize la, pour ki fermye ki anvi antre dan sustainable agriculture oubyen dan organik, i kapab antre ladan. Akoz nou departman, atraver nou nouvo stratezi, nou pe ankouraz tou form lagrikiltir. Nou pe ankouraz lagrikiltir konvansyonnel, parey nou konnen la, nou pe ankouraz sustainable agriculture, nou pe ankouraz organic farming, e menm nou pe ankouraz high-tech agriculture, setadir plant, container planting, microgreens, vertical farming, hydroponics, aquaponics, tousala i form par ki nou pe promote pour ki nou annan en nouvo prodiksyon ki pran kont lasante imen, i pran kont lanvironnman. Savedir sustainable agriculture. Konstrent ki zot rankontre zisteman ler zot pou fer monitoring when it comes to either crop oubyen livestock, pour fer sir ki sa bann prodwi ki ler i ariv lo marse i meet the standards? Enn bann fason nou pe fer, se ki nou pran bann prodwi at the point of sales. Setadir nou pas lo bazar oubyen bann outlet, nou pran sa bann diferan prodwi e pour nou get zot level ladan. At the point of sales, i sa landrwa kot pou, aprezan, si i annan serten sispisyon, la nou ava al direkteman lo laferm, ki nou pa pe ganny gran konsern konmela. Me zot annan ase resours pour fer li byen, efektivman? Nou fer li avek resours egzistan. Ou pa pou kapab anmas tou bred leti, fer tes lo la. Ou bezwen anmas ou random sample, ou representative sample. Selman parey nou pe dir, resours zanmen pou ase. Kan pou fer plis, dir pou dir i manke. Ou'n mansyonn organic, something organic framework. Framework, yes. Kwa ki pou ankouraz en fermye to opt for organic farming instead of using pesticides, and vi ki mon prezimen si mon pe servi pestisid, mon kapab prodwi en ta, napa pests and so on. What would encourage me to do organic farming? Dan nou progranm Organic Framework, i en voluntary setup. Setadir, nou pa pe forse pour vin organik, me par kont, si ou en fermye ki plant konvansyonnel, ou anvi vin organik, ou bezwen fer bann serten anrezistreman. Setadir, nou fini set up bann diferan infrastructure ki pou ede pour ki ou anrezistre avek, ou annan monitoring, lekel ki vin kot ou, dan ki lab ou pou ale pour fer sir ki ou bann prodwi i organik. Organik i annan son laspe marketing ki vin avek. Par kont, si ou vwar, ou pas dan bazar, par egzanp, oubyen ou al dan bann diferan market, ou pou vwar ki laplipar dimoun pe dir, mon bann prodwi organik. I kapab organik, i kapab pa organik. Selman fodre i certified organic. Me sa framework i pou fer sir ki ou annan en prodwi ki certified organic. Akoz, parey mon pe dir, organik i annan niche market. Ou annan bonpe bann lotel, bonpe bann konsomater ki dir li i manz zis organik. Fodre i pe ganny keksoz ki parey in dir lo la, i certify organik. E akoz ki arive, organik, ou bezwen travay en pe letan avek, ou bezwen annan serten knowledge pour kapab fer prodwi vin organik. Me par kont, konvansyonnel, li, i en pe pli fasil, e ou pa kapab fer en prodwi ki ou'n fer li konvansyonnel, fer li pas konman organik. E parey mon pe dir, nou pou travay ankor lo sustainable agriculture tou. Sa i sa letap from conventional to organic, e tou sa la i dan nou framework pour ankouraz fermye al dan sa bann niche market. Akoz sak market i annan son niche, e i annan son bann lavantaz ki ou kapab tire ladan. Vi ki Minister Lagrikiltir e Minister Lasante pe ankouraz dimoun pour manz bokou fri lokal, petet kwa ki pe ganny fer dan sa direksyon pour ankouraz bann fermye e Minister Lagrikiltir li menm pour petet pran plis bann prodiksyon bann pye fri ek legim? Nou konnen pour dir ti annan en proze ki ti bor dan nor e ti annan bann fri ki ti ganny plante, mon krwar sa depi dan bann lepok 1980, 85 an montan, kot ti annan bann pye mang, konnen bann fri lokal. Eski zot pe mazinen pour annan petet lo bann zil ankor, la ki nou tann bann zil pe ganny nonmen souvan, lo bann zil ouswa lo en bout later partikilye, kot i pou annan bann prodiksyon an gran mas, bann fri? Mon tande ti zis de bout lanmen kas, konmsi zis ou anvoy ou lanmen, ou kas lanmen, apre sa in arete. Petet ki ou annan pour dir lo la? Lo kote fri, parey ou okouran, nou annan nou progranm e nou promosyon Manz Manze Lokal, ki pou ede ki ou konsonm bann fri ki nou annan lokal. E nou annan nou progranm agroforestry. Akoz, par egzanp, ou annan bann F1 areas kot nou ankouraze ki ou fer bann orchard crop, par egzanp, ou mang, ou gouyav, ou zak, fiyapen, tou sa. Sa i tonm dan kad agroforestry. E menm nou annan sa bout ki nou pe konmans avek, sa bout Montagne Posée, kot nou annan plot ki nou pe met a bann fermye ki anvi al dan prodiksyon agroforestry. E menm beekeeping tou ansanm avek. Setadir, vwala nou plan, e agroforestry, e menm agrotourism tou, i pou ede. Akoz agrotourism, agroforestry, de fason soutenab pour ankouraz dimoun pour kapab manz ou bann fri ek bann prodwi lokal. Sa ti osi nou dernyen size dan News Extra pour tanto. Mersi pour swiv. Bonn kontinyasyon lasware avek SBC.